Assalomu alaykum. Kanalımızın kuruluşları sizlere satılan yerlerden gösterebilmek için, yani körüp durgan aldığımızdaki yerimiz satılığa koyulup atıp, bu yer razmeri 2 sötük üydür koyuptu. Yani bu jay orun deyip aytılmaydı. Halka hizmet körsetü orun deyip aytıladı. 2 sötük yani buğan magazin, azğa oqat magazinleri sondajlar salatın orun общий майданы 2 сөтік болатты. Бұл жақта водопровод кран тартылып тұрды, су кеп тұрды. Газ бұл жақтан өтіп тұрды. Енді бұның адресіне келетін болсақ, бұрынғы аты Советская, қазіргі жаңа қала, АПЖ дейді ғой, жаңа қала. Кіріп келеміз де, кіреберісте десеген болады, почти. Бұл жерде бұл үйді көпшілік таниды. Енді танитындар үшін айтып кетейін, Советская қай жерінде деуіңіз мүмкін. Жексен бейіп Қожабай аға үйінің алдында тұрды. Көріп тұрғаныңыз. Бағасы 15 миллион айтылып отырды. Келісімді бағады. Документтері бәрі саз. Достар, кімді қызықтырған болса, хабарласып, сөйлесіп көре бересіздер. Мәнзілді түсіндіңіз деп ойлаймын. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса, экрандағы нөмірлерге хабарласып, сөйлесіп көре бересіздер.